Нохчийн яздархочун Юсупов Ӏусманан къоман тептар романан кийсак. ЦӀена тогӀий цхьана нехан доӀанаш ларъеш ю. Дала дика динчу нехан доӀанаш. Дала жоп делла доӀанаш ду уьш. Ткъа хӀунда ду жоп делла доӀанаш? Дера ду, жоьпана хьакъ болчу наха, хьанал къахьегна евллачу берчех цӀий Ӏийдало куьйгаш хьала а лоьцуш, дина долу дела. Дера ду, церан кийрара хьалаюьйлу Ӏа, маьхьаро хьанйина йоцуш, амма озачу хьаса дилхано яьккхина хилла дела. Дера ду, царна ехарна ялар хьесап маьӀна, кеп луьйцу евзина дела. Дера ду, церан дегнаш довзаро кӀаддина дела. Дера ду, уьш билхина дела, узум бӀаьрхий сацо ницкъ ца кхаьчна. Дала иблисах ларбина цхьа кӀеззиг мохк лаьтта цхьа кӀайдерг езнера-кх оцу бакънахана. Байракх леринера-кх цара иштта мохк. Нисвала луучу стаганна байракх Ӏалашо а. Йилбазаллех дуьзначу дуьнено корта хьовзийначунна когаш тӀехь нисвала гӀортор а, ойланца нисвала къилба а леринера-кх цара иштта мохк. ТӀаккха хаьий хьуна, хӀай Абу-воӀ, хьо стенгахь ву? ХӀоккхехь бехачу нехан сибаташ цӀена, юьхь-бос могуш-муттане, болар паргӀат, лелар маьрша карийра алхастанна. Духар, хӀо нехан духар, стаг-зуда, жима-воккха башха воцуш, массарна а тӀера бедар цхьатерра оьзда, кеп-хатӀ маьрша долуш, дегӀ хьулдеш, амма оцу ша хьулдинчу дегӀана шорта паргӀатволуш дара. Вайнехан духар дара цара лелош дерг. 100 шо, 200 шо хьалха вай дайша лелийна долу духар. И нах вовшашка вистхуьлуш хезира. Цара буьйцу мотт бара цхьа шатайпа, кхечу меттанийн тӀеӀаткъам цхьана а дашца, цхьана а озаца хаалуш боцуш. Юха а ширачу заманан мерза синхьийзаме чам хьажа хаийлира-кх алхастанна.